Налцыччы сарӕзтой Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионты хсӕн конкурс «Творческие вершины», зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы сӕ дӕсныйад ӕвдыстой 200 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ курдиат равдыстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ. Жюрийы уӕнгты рӕгъмӕ рахастой сӕ хуыздӕр уацмыстӕ. Уыдон сын саккаг кодтой конкурсы фыццаг фондз бынаты. Уӕдӕ сӕ цагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕм дӕр фӕндаг ссардтой. Аивадуарзджытӕ ракуырдтой, цӕмӕй сӕм ирон фӕндырдзӕгъджытӕ алы аз дӕр цӕуой. Сӕ разамонӕг Абойты Хетӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ тырнынц зонындзинӕдтӕм. Ахӕм ерысты архайгӕ та фӕцалх вӕййынц ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕйыл. Куыд ахицӕн ацы ӕркаст ӕмӕ фидӕнмӕ цы нысӕнттӕ ма ис, радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ. Афтӕ Налцыччы сӕ курдиат равдыстой Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ. Архайдтой конкурс «Творческие вершины»-йы. Уырдыгӕй фӕндырдзӕгъдджытӕ сыздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Гуриаты Руслан ахӕм ӕркасты архайдта фыццаг хатт. Хорз хатдзӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ каст, фӕлӕ йӕ ном хуыздӕрты хсӕн куы фехъуыста, уӕд ын тынг ӕхсызгон уыд. Ацы конкурсмӕ нӕхи цӕттӕ кодтам тынг зӕрдиагӕй. Ацагътам дзы дыууӕ уацмысы ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ну, рауадисты. Ӕмӕ тынг бузныг стӕм, ахӕм конкурстӕм нӕ кӕй ӕрвитынц ӕмӕ дзы кӕй куы фӕлӕггад кӕнӕм, уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Нӕхи кӕй бавзарӕм, уый тыххӕй нӕ тыхтӕ, нӕ хъуыдытӕ. Стыр бузныг дӕн нӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕй нӕ бацӕттӕ кодтой, кӕй нӕ арвыстой уырдӕм ӕмӕ сын ныллӕг кувӕм. Ацы ерыстӕм фӕсивӕд сӕхи цӕттӕ кодтой аз. Сӕ дӕсныйад равдисынмӕ ссыдысты Цӕгат Кавказы алы регионтӕй. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдта 200 адӕймаджы. Архайджыты куыстӕн аргъ кодтой Цӕгат Кавказы хуыздӕр музыканттӕ. Ерыстӕм ма саккаг кодта профессор Фридрих Липс дӕр. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы директор Мурасты Изабеллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ сфӕлдыстадон къорд се ппӕты зӕрдӕ дӕр балхӕдта ӕмӕ сын жюрийы уӕнгтӕ саккаг кодтой конкурсы фыццаг фондз бынаты. Ахӕм ерыстӕм аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕ фыццаг хатт ацыдысты. Председатель жюри Фридрих Липс, уый ном алчидӕр зоны, ацы хъуыддаджы чи архайы, уый, уый у завкафедрӕй мӕнӕ Гнесинкӕйы институты. Стӕй дзы уыди иннӕ профессортӕ дӕр дзы чи уыди, уыдон дӕр уыдысты иннӕ консерваторитӕй. Чи дзы уыди Ростовӕй, чи дзы уыди Астраханӕй. Мӕ сӕм байхъусой, мӕ уыдон дӕр зӕгъой, ӕмӕ куыд цӕттӕ сты гъер нӕ сывӕллӕттӕ. Мӕ уый тыххӕй ацыдыстӕм. Ахуыр кӕнынц, ахуыргӕнджытӕ афтӕ тырнынц, мӕ афтӕ архайынц. Сывӕллоны размӕ куы нӕ разӕнгард кӕнай, сывӕллонимӕ куы нӕ архайай, уӕд сывӕллон дӕр, чи зоны, мӕ афтӕ ӕнцондӕр у. Ерысты архайыны бар ӕрмӕст студенттӕн нӕ уыд, фӕлӕ ма сӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон тынгдӕр цин кодтой сӕ студентты ӕнтыстдзинӕдтыл. Сӕ разамонӕг Гӕздӕнты Еленӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттыл мӕт дӕр нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ ӕнӕуи ӕркӕстыты хуыздӕрты равзарынц хӕдахуыр фӕндырдзӕгъджыты хсӕн. Ам та уыдон уыдысты баяныл ӕмӕ аккордеоныл чи цӕгъды, уыдоны ӕмрӕнхъ. Уымӕ гӕсгӕ сын рамбулын уыд зындӕр, фӕлӕ дзӕгъӕлы тарстысты. Алы хатт дӕр дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ӕрбаласӕм фыццаг бынӕттӕ, фӕлӕ дзы ацы азы хуызӕн куыд бӕрӕгбоны хуызӕн нын сси, ахӕм бӕрӕг, куыд ӕй зӕгъон, музыкӕйы бӕрӕгбон. Жюрийы уӕнгтӕ саккаг кодтой фыццаг бынӕттӕ алкӕмӕн дӕр нӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Уый уыди фыццаг хатт ахӕм. Фӕндырдзӕгъджыты къордӕй уӕлдай ма ерысты фыццаг хатт архайдта Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы адӕмон инструментты ансамбль. Фӕзынд хӕрзӕрӕджы. Бацахста дзы дыккаг бынат. Студенттӕн ахӕм ерысты архайын пайда у, фӕцалх вӕййынц ӕндӕр адӕмыхӕттыты культурӕйыл. Ахӕм ахуырдзаутӕ дзы уыди, фыццаг хатт чи архайдта, уыдон дӕр ӕмӕ уыдон дӕр бацахстой бынӕттӕ. Ноджы ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис сын нӕ адӕмон инструменттӕ, ирон инструментты ансамбль, кӕцы фӕзындис нӕ училищейы ацы аз нӕ директоры руаджы, цӕмӕй йын стӕм стыр бузныг. Уыдон дӕр сӕхи тынг дзӕбӕх равдыстой. Сывӕллӕттӕн уый у стыр пайда хъуыддаг. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ йе ам нӕхимӕ республикӕйы тынг арӕх вӕййынц цыдӕр конкурстӕ, фестивалтӕ ӕмӕ уым кӕрӕдзийы зонынц, фӕлӕ уырдӕм куы ацӕуынц, уӕд иннӕ адӕмыхӕттыты музыкӕ базонынц. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ студентты бон у ӕппӕт зындӕр уацмыстӕ дӕр ацӕгъдын. Ацы ӕнтыстдзинӕдтыл та ӕрлӕууынмӕ дӕр нӕ хъавынц. Апрелы кӕрон сӕ фӕндыры зӕлтӕ азӕлдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Уый арӕзт уыдзӕн Ростовы. Хъуысаты Мӕдинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.